Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Toyota. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Genelde sık sık bizi ziyaret eder. Abi bir ses var dedi. Bulursanız siz bulursunuz dedi. Dedim abi Toyota videosu çekmeyeyim. Sonra bana çok söyleniyorlar dedim. Bak geliyorsun ama dedi bu sesi çek dedi. Ne olur dedi ya. Hem bu sesi çek hem de bu arabanın sesini bul dedi ya. Ben de dedim ki tamam abi senin için bir bakayım. Bakın şimdi. Bakın frene. Basıyorum. Çıt çıt ses geliyor. Abi normalde direksiyonu çevirip frene bastığımda bu çıt çıt ses geliyor dedi ama ben arabayı kullandığımda sadece frene sert dokunduğumda direksiyonu çevirmeme gerek yok. Sert dokunduğumda veya ufak ufak dokunduğumda çıtır çıtır sesi duyuyorum. Şimdi size sesin kaynağını göstereceğim. Hop. Abi frene geçebilir misin sana zahmet? O sesi yaptırır mısın abi? Bakın şimdi. Şimdi abi her frene bastığında şurası bakın oynuyor. Dursun abi getirdi. Bilyası bozukmuş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaliper düzgün çalışamıyor ve ses buradan geliyor. İstop abi. Bas abi frene. Bas abi. Bakın çatır çutur kaliperden ses geliyor. Şimdi bunu sökeceğim ve onaracağım arkadaşlar. Nasıl onardığımı da sizlere göstereceğim. Ya bu pim kitli ya bu pim kitli ya da şuradaki pistonda bir sorun var. Çap basıyor gibi. Sökelim bakalım nerede sorun var. Yağlama işlemini gerçekleştirdik ama bunlar tabi arkadaşlar balata çevresinde olmayacak yağlar. Ufaktan taştı. İç kısmında yağlı pastamız var. Onu sürdük. Şu kısımlara da kauçuklu. Yani su gördüğü zaman, burası su görüyor ya arkadaşlar. Yani dışarıda kaldığı için. Kauçuklu su gördüğü zaman özelliğini yitirmeyecek bir gres yağı biz kullandık arkadaşlar burada. Şimdi abi frene basar mısın? Bakın şurada bir oynama oluyordu. Yaptır abi, sesi yaptır. Üst taraf basmıyordu. Şimdi üst tarafta basıyor. Kaliper oynuyor zaten, görüyorsunuz. Var mı abi ses? Yok. Ses gitti değil mi? Gitti ses. Bir de bunu yolda test edelim. Şimdi ben lastiği toplayacağım arkadaşlar. Kesinlikle araba çalışırken, bakın bunu sakın kulak arkası yapmayın. Araba çalışırken lastikleri şu tabancayla sıkmayın. Airbag patlar, anlamazsınız vallahi. Sıkıntıya kalırsınız arkadaşlar. Bu işi yapacak olanlar, daha sonrasında kendine örnek veriyorum tabanca almıştır vesaire, bu darbeli işleri yapacak olanlar, kontak açıkken ve araba çalışıyorken kesinlikle somonlara darbe vurmayın. Bunu da bilgisini verdikten sonra hadi lastiği takalım, bir de yolda bakalım. 1.4T Toyota Corolla Sol 2006 model arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şöyle göstereyim kilometresini. Bu genelde yolda, işte örnek veriyorum, bu ara kış ayındayız. Çok fazla su, işte kar suyu vesaire bu tarz şeyler gördüğünde, yani kirli, pislik, işte stabilize yolda kullanıldığında bu tür hatalar verebiliyor. Bunları temizlikle kurtarabiliyoruz arkadaşlar. Kurtaramadıklarımız da var. Normal şartlarda ben şu anda frene bastığımda buradan ses gelmiyor. Aynı zamanda frene basıp şu şekilde direksiyonu çevirdiğimde ilk etapta çatır çatır ses yapıyordu. Şu anda da bu ses yok. Temizlik ve yağlamayla bunu kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yola da çıkalım. Yolda da gösterelim sizlere herhangi bir ses var mı? Abi çok ısrar etti. Dedi ki ya Kerem Usta, bulursan sen bulursun. Aslında basit bir şey baktığınızda ama tabii ki gözlem gerektiren bir şey.
Bakın yola gidiyorum. Bu yolda herhangi bir ses yapıyor muydu abi? Ustam giderken yapmıyordu ama kavşak dönüşlerinde, park halindeyken Genelde çok durduğunda mı abi? durduğumda çok rahatsız edici bir ses yapıyordu. Şurada bir daha bir duralım. Bir daha test edelim. Özellikle basıyorum freni. Şu an freni bırakıp çevirdim. Bir kasıntı var. Bu kasıntı sesi arkadaşlar frenden olduğu için, bakın hafif ayağımı çektiğimde gırç diye arkalardan geliyor. Bu genelde bütün araçlarımızdan gelir, onu söyleyeyim. Yani frende arabayı kastırdığımız için bu ses gelir ama bizim aradığımız ses çok farklıydı. Tak taktı. İlk etapta bakmanız gereken yere en azından bizim videomuzda kılavuz olarak görmüşsünüzdür. Faydalı video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. En azından belki birkaç Toyotacının işine yaramıştır. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.